Selâm aleyküm sayğılı balacıqlar! Krım Junior kanalınıñ koordinatorı Susana hanım Cemileva sizge Krım Junior taqımına, yani Krım Junior kanalında iştirak etken balacıqlarğa böyle bir bahşışlar yolladı. Nazlı, buyur. Bu kitapçıqnı qırımtatar tilinde Susana hanım özü yazdı. Baqlaçıqnıñ maceraları adı. Priklüçeniya Fasulinki öyle qırımtatar tilinde maceralı ikâye. Çoq sağ oluñ, Susana hanım. Men bu kitapçıq aqqında pek çoq eşitken edim. Sağ oluñız, memnüniyetnen oquycam. Sağ oluñız, Susana hanım. Sağ oluñız, Susana hanım. Men de bu kitapçığını pek meraq etem. Tatar tilinde ilk kez böyle ikâye oqucam. Pek meraq etem. Çoq sağ oluñız, Susana hanım, memnüniyetnen oqucam. Sağ oluñız, Susana hanım Cemileva. Sağ oluñız. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Bugün bizde pek güzel haber, pek quvançlı haber öyle. Çünki bizim kanalımız içün bir bahşiş yolladılar. Böyle dülber kitapçığını bizim kanalımızğa bahşiş olaraq Susana hanım Cemileva yolladı. Kirihan hanım, köster kitapçığını. Kitapçığınıñ adı, Baqlaçıqnıñ maceraları. Endi Haticenen Nazlı bileler bizde oqumaya. Endi biz er aqşam Girihannen Elmazcıqqa bu kitapçığını oquycamız, öyle qızım? Kim oquycaq? Girihan oqu? Sen oqu. Girihan resimlerni baqacaq, Nazlı ise oquycaq, öyle? Elmazcıq. Men o. Resimlerni begendiñ, öyle qızım? Men resimlerni begendim. Men o resimlerni pek begendim. Men oqumağa ögrendim, men oquycam. Ya sen, Girihan? Men oquycam. Sen de oquycañ. Ve men oquycam. Men pek begendim bu kitabı. Bu kitapta pek çoq dülber resimler. Ve men Haticenen er kün ev işini yapqan soñ er vaqıt onı oquycam. Pek meraq etemiz, öyle? İkâyeni, masalnı pek meraq etemiz. Çoq sağ oluñız, Susana hanım. Miss Karaçöl kanalından sizge teşekkürlerni bildiremiz. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Balaçıqlar çeçek cıya.